Роз, последний раз голубиш маца йина ахь кормить? ХӀара Ӏуьйранна ю-кх. Хьайна оццул юй ахь ял? Делахь ю-кх, нийсса диъ бу, бепиг бу-кх аса хӀара Ӏуьйранна. Представь, Дала къобал сагӀа дойла. Иштта добрый адам ду-кх хӀара. ЧӀогӀа эхь хеташ ю. Цицкашна а ло, оьцу туьканара. Да. Са долу хӀумаш къа ма ду всё равно. Дала мелехь язйойла. ХӀинца жима цомгуш хилла со жима. Ну, ничего. Дала дина цунна хастам бу Дала. Ничего. Цхьа жима погода наладится, будешь выходить, в гости приходить. Да, да. ЧӀогӀа кхоьру аьлла аша. Дийна. Ведар дуьзза даша. 34-го этажа. О. Да? Представь, я не видела даже. Дийцал я хьан ца хеташ. Иштта интересно ма хуьлу нахана. Ну, а. Цара хӀун до хьуна? Яа хӀума дуьненахь юур яц цара массо а цӀа хьагул ца деш. Представь. Представляешь? Хьекъал долуш. И дуьхьал долу цӀенош дуй, цига сервис тӀе вахьа а хууш, и ду. И дегги шайн командующий цхьа хьан воху церан, хир ву церан.